Hola, vamos a empezar el hiking número 7 de este año en una locación diferente. Ahora me tocó estacionarme en la orilla porque desde temprano ha estado lleno el estacionamiento, así que me tocó acá en la orilla. Aquí es otra vista del Golden Gate Bridge, my favorite. Ok, mucho viento, mucho viento. Aquí estoy donde azotan las olas. ¡Ah! Mi lugar favorito en el mundo. Bueno, después de Carmel. Hoy me tocó una boda o un engagement party. Alguien que se está... Es un pez muy grande. Ha de ser, no sé, ballena. Debe estar muerta. El agua la está expulsando. Oh, pero trae algo enredado en su ala. Yo creo que se va a quedar allá afuera por un tiempo. Oh my gosh. Trae algo en la boca también. Y el agua la está sacando. Hay un animal grande que está sacando el agua, como que está muerta. Es una ballena. Una ballena, ¿verdad? Sí. Ajá. O sea que Sí se va a quedar ahí hasta que se desintegre, ¿verdad? Sí, pues. ¿Cómo morirías? Trae algo enredado en el ala. ¿Te acuerdas de nuestra gala Nani Latino? Yo soy Alma Ibarra, Club de Nanis Latino. Y sí, nuestra gala Nani Latino 2025 ya viene. Ya estamos preparando todo, escogiendo el día. Así que estate atenta porque muy pronto te vamos a dar la fecha para que compres tu boleto tú misma. Recuerda que lo hacemos en el barco, en San Francisco, en el Pier 3. Pier 3, para que te organices con tus amigas, juntes a tu grupo de amigas, compren sus boletos ustedes juntas y tengan su mesa ese día y nos veamos allá todas para disfrutar. Recuerda que la Gala Nani Latino es un evento de nanis latinas para nanis latinas y todas están incluidas, todas están cordialmente invitadas. Allá nos vemos.